Mukanda wa Yakobo. Yakobo chapter wa kumpala. Meme Yakobo, mwena mudimu wa mvijimukulu ne wa mfumu Yesu Kristo. Jinge la bantu bonso ba mvijimukulu bajibatanga leke fabula babushima mioi. Bana betu, nudimone bena jakalenge le mene. Padimakenga amishindu yonsu anukwata. Balu nudibamanyene. Padibu bateta jitabajenu. Nudilama bimpe. Neji nufikishe kujina nukila. Kadi jina nukila jenu eji jijine bwa kujileja patoke mu malu 11. Banu ikale bantu ba malu mimpe chishiki. Badika bayi bakenga kantu. Kadi padi muntu wa kunuji ubula menji alombe kujimvijimukulu. Ne amupeshe u. Bwalu mvijimukulu ujupesha bonsu ne kalolu kabijine jisanka. Kadi alombe ne jitaba. Kaiwela mpata. Bwalu muntu uju wela mpata, mufwana nganene mevoala amai manene, adilupefele lujola, lutuma eku neku. Muntu wananku, kena mwakutekemena kantu kujimfumu. Bwalu muntu uju wela mpata, uju wenda utetuka mubionsu bijiye wenza. Mwanetu mupele asanke, bwalu mvijimukulu uju mubandisha kulu. Mwanetu mwena biuma asanke, bwalu mvijimukulu uju mukwekesha panshi. Bwalu mwena biuma ne afube lukasa, buchilongo cha mumpata. Jiba jijiji banda ne luya lwaji. Jumisha bisosa. Chilongo chidichipo na panshi. Bulenga bwachi bujibujika. Kemu jimwena biuma ujimina munkachi mwamijimu yenda. Muntu ujulama jitaba pajibu bamuteta. Mwena jakalenga. Yeye mumane kuleja moyo mukole. Ne apete nsala wa kalumbanji. Nsalau ke moyo ujimvijimukulu mulaye bonso bajiba munanga. Pajibu bateta muntu kambine mvijimukulu uji unteta. Bwalu kabena mwa kuteta mvijimukulu kujibubi. Yeye mene kena uteta muntu nansha umwe. Kadi badi bateta muntu, badi majinga ende mabi, amulobesha, amukwata mubutei. Pashishe, majinga mabi adi akijila bubi munda, alela bubi. Badi bubi bumane kukola, bujibulela lufu. Bana betu bananga, kanu jishimi to, mapa malenga 11, ne bintu bimpe bionsi, bidibu tuluka mujulu. Bifuma kudi vijimukulu, mufuki wa miendu ya mulu. Vijimukulu kena ushintuluka, munda mwende kamwena mijima, butoka bwende kabwena bukepa. Kujiswa jende, mutupe moi kumwaku wende mulelela. Bwa tupete mwaba wa kumpala munkachi mwa bifuki bwa biende bionsi. Bana betu baswibwe, vuluka ibimpe bindi ngamba, muntu yonsu ateleje lukasa, kadi kena mwa kwakula pa lukasa nasha. Kabiji kafiki munda lubilu, bwalu muntu ne chiji, kena wenza malu ajimvijimukulu muswe, na nkubengai bibijilu bibi bionsu, ne malu mabi amishindu yonsu. Nwanyishe ne bupwekele mwaku ujimvijimukulu ukunamu myo yenu, bwalu ujimwakunu songijila. Kanu jijingi, kanu ena mwaku teleja mwaku wa mvijimukulu patupu, kanu inwenza mene bijiu unulomba. Bwalu muntu uju teleja mwaku wa mvijimukulu, kaiwenza bijiu umwambila, ujimufwananganene muntu uju ujitangila mulu mwenu, ujimona mwende mujiye. Kajiyeya mumane kujimona nanku katupa, uji uya upwa moi jaka mwemuvoye. Kadi muntu uji ukenketa nentema mikenji mimpe, iji tupikula, kai uyiteleja patufu, amubu wa kuipwa moi, kadi uyenza, muntu au vijimukulu, ne amwele lufemba, mumijimu yende. Padi muntu wela menjine, ndi nemeka mvijimukulu, kai ulama lujimilwende, uji ujishima. Jinemeka jenda jamvijimukulu, kajena ne mushinga na nsha mukesi. Bantu bajibanemeka mvijimukulu tatu mene, ke bajibambuluisha bana banshia, ne bakajibakamba, mumakenga abu, bajilama kububi bonso bujibufuma panu. Yakobo chapter mwibiji. Bana betu, nwenu bajibita ba Yesu Kristo, fumu wetu wabutumbi, kanu ena mwa kusungulujangana. Tutele chilejelu. Muntu mubanji ujubwela muchisangilu chenu. Mwela kakanuka chamu champa wingi kumunu. Muvuale bilamba bimpe. Kadi mupele, muvuale bilamba bisonsuke.
kabiji uju bwelamu. Nuji nupita kunemeka muntu uji muvuale bilamba bimpe. Numwamba ne, sombela apa munkwasa mwimpe. Kadi nuji nuamba mupele ne. Wewe ima na kulu. Nansha somba panshi kumakasa kwanyi eku. Panu jinuenza nanku, nuji nusungulangana. Nuleja kansunga kadi kafuma kumenji mabi. Bana betu baswibe. Telejai. Vijimukulu musungule bapele bapanu. Bwabikale bena biuma mujitaba. Bapete bukalenga buvwa vijimukulu mulaye bajiba munanga. Kadi nenu nujinu petula bapele. Bajiba nukengesha. Banu fila miaba ijibu balambuluisha bantu. Kimbena biuma anyi. Bobo keba jibapenda jina jimpe jijimvijimukulu munupe. Bushua. Nujinuenza bimpe. Panu jinutumikile mikenji ya bukalenga. Mujimukanda wa chijila uyilongesha ne. Unange muntu nebe bumuji mujinange. Kadi panu ikala nusungululangana. Nujinuenza bibi. Mikenji ijinufisha. Bwalu kanuena nuitumikila. Bwalu paji muntu utumikila mikenji mikwabu. Ulekela umwe. Ujushipa mikenji yonsu. Bwalu uva mwamba ne. Kwenji malu abundu. Ke uva mwambe kabidine. Kushipi muntu. Nankupa ujiwepuka bwendeni. Kadi ushipa muntu. Ujushipa mikenji. Akulai. Enza imalu. Bubantu bajibune bwa kulumbuluisha kuji mikenji iji itupikula kubuhika. Bwalu muntu uva kayi mufuile mwana buluse. Vijimukulu nea mulumbuluishi. Kayi umufuile luse. Muntu uva muleje luse. Ujumwa kutekemela luse kuji vijimukulu mumkoseji wansambu. Bana betu. Haji muntu wambane. Njingi taba. Kayi uleje jitaba mubijiye wenza. Ne apete chinyi. Jitaba jananku. Jijimwa kumusungi jila anyi. Tutele chilejelu cha mwanenu wabalume. Nansha wabakaji. Pajiye ukengela bivualu. Nansha kayine byakuja bikumbane. Wewe mumwambilene. Waya bimpe. Uye kuvuala bilamba byakupeta luya. Uje, ukute. Kuyumupeshe bijiye ukengela. Miaku yebe iji mulengelela kuchinyi. Kemu jika bijiji taba. Padidinka yadi. Kadi didileja mubitu ditwenza ndifwe. Kadi padi muntu wambane. Muntu umwe ujine jitaba. Mukwabu ujiwenza malu. Ne mwanda munene. Undeje muji muntu mwakuitaba. Kayiwenza malu. Nankumeme nenkuleje kumbinji ngenza munji nyitaba. Uji witaba ne. Vijimukulu uji amu umwe. Biji bimpe. Mikishi mibi iji itaba kabiji nanku. Izakala ne bowa. Kaji wewe uji muntu mubule lungenyi. Uji muswebu ankujadikilene. Jitaba. Jidikaji jijileja mubitu jitwenza. Jidichana na anyi. Mkambo wetu Abraham. Vijimukulu mumubingishe bwa chinyi. Mbwa bivayi mwenze. Bwalu uva mulambule mwanende Izake pachilambuidu. Uji mumonane. Jitaba ja Abraham. Ne bivayi mwenze. Bijibienda pamwe. Jitaba jende jivo jenda jishindama. Chishiki kumalu avoyi wenze. Kemiaku ya mumukanda wa chijila kukumbana ine. Abrahame uva mutekemene kudi mvidi mukulu. Kemu vwa mvidi mukulu mumubingishe bwa jitaba jende. Kemvidi mukulu kumunyikane. Mulunda wanyi. Nankunu jinu monane. Mvidi mukulu ujubingisha muntu bwa malu adiye wenza. Kembwa jitabanka ya jito. Kemu vwa mvidi mukulu mubingishe kabidi rakabe. Mukaji mwena chendenda. Bwabivayi mwenza. Bwalu uva mwakijile bimpe batentekeji babena yuda. Mubanyemeshele kunjile mukwabu. Bwalu bumuji mubiji ufwa pajiu kawuyi ne nyuma wa moi. Kemu jijita bajifwa pajiji kaji jijileja mubitu ditwenza. Yakobo chapta mwisatu. Bana betu. Kanu jingi kuikala babunyi kubulongeshi. Bwalu nujibamanyene. Twetu balongeshi. Neba tulumbuluishe ne jisu jikole. Bifite mujibu balumbuluisha bakwabu. Tuditwenza bonsu bibi mishindu mishilangane. Kadipa ji muntu kayiwa kula mwaku mubi musangu nansha umwe. Au muntu mwansongu. Mumanye kabiji mwaku kanda mubiji wende mujima. Patu dituela tubalunkanu kumbang. Batu itabe bitu ditutwenzeja. Tudi mwakulu jika mubiji watu mujima. Tuele menji kabiji kumajua. Nansha wowu mapite bunene. Nansha lupefele lukola luwasaka. Chamu chikese chidichi alujika. Bo aye konso kuji mwende shimuswe.
ke mudi ludimi chitupa chikese mene cha mubidi kadi ludimu wa kujitemba bwa malu manene adilu luenza. Tuvuluke mudi kapya kakese mwakosha jitu jinene ludimi ludi bukapya ludi chimo mwende wa bubi budi mumubidi wetu budi mwa kutunyanga mwetu monsu mutudi ludi lutushindisha matuku onso atudi fabuloba ne kapya kadi kafuma mudijimba mene ya kapya. Muntu mupete mushindu wa kutekesha nyama yonsu ya lonji, nyunyi, bilandadi, ne minyinyi ya mumai. Kadi kacha muntu na nshaumwe, kena mwanji kufeta mushindu wa kutekesha ludimi. Ludi chintu chibi chijibukabayi mwa kuimanyika. Chule ne lulengu lwa lufu. Tudituela nalu maweja nangila tatu wetu tuasakidila. Kadi tudi tushipa nalu bantu badimvidi mukulu mufuke kuchimfwa nchende. Mukana mumwe, mudi mufatuka miaku ya kwela tuasakidila na ya kushipa. Bana betu, kanu enjinangu. Mpokolo na nshaumwe, kene mwakupatula mai mimpe ne mai mabi mwabo wa mwomumwe. Bana betu, muchi wanfik, kawena mwakukwama bimuma bya olive. Monji wanvinyo, kawena mwakukwama bimuma bya mfiki. Mpokolo wa mai alwefu, kene mwakupatula mai kai ne lwefu. Munkachi mwenu, mudi muntu wa menji ne walungenyi anyi. Abileje kumalu mimpe adiyiwenza. Kubutalale bwa malu ne kumenji adiyufila. Kadipaji moi wenu mumane kunyanguka ne lubabu ne lungenyi lwa difuila kana mianzu. Kanu jitambishi bwa menji to. Kanu shimi. Kanu vidi malu adimalelela. Bwalu menji ananku kaina afuma mujulu. Adi apanu. Aleja bubi bwa bantu afuma kujijabulu. Bwalu mwaba uji lubabu ne difuila kana ja mianzu. Ke uji kabidi chimfundu ne bwenza vi bwa mishindu yonsu. Kadi menji akulu kaina kalema. Adi akeba bupole. Akijila bantu bimpe. Aleja musangelu. Afuila bantu luse. Enza malu mimpe mavule. Kaina ajula muntu. Kaina ne mioi ibiji. Lutetelu wa menji. Ludi lutoloka munkachi mwabaji bake bajitalala. Ke mwaba ujilulu kwama bimuma bya malu mimpe. Yakobo chapta mwinayi. Mvita ne matandu bidi munkachi mwenu mbifume penyi. Mbifume kumajinga mabi ajalwangana munda mwenu kai apungila. Nudi nujinga chintu. Kadi kanuena mwakuchipeta. Kefa nudi nukeba kuchipangana. Nudi nualakana chintu. Kanu yu mwakuchipeta. Kefa nudi nutandangana. Nuluangana mvita. Kanuena ne binudi nukengela. Bwalu kanuena nubilomba kujimviji mukulu. Panudi nulomba. Kanuena nupeta. Bwalu menji anudi nubilomba nao. Ajimabi. Nudi baswe kubipeta. Bwa kujisankisha anunka yenu. Nwenu nudi bantu badi babenga vijimukulu. Kanuena bamanyene. Kunanga biapanu kubenga vijimukulu anyi. Ujunanga biapanu. Ujimuse kujenza muluishi wa vijimukulu. Nuvuluke mujimikanda ya chichila ya mpapabwalu ebune. Vijimukulu ujinu mukau. Ujimuse bwa nyuma uji mutega mundo mwetu ajileja patoko. Kadibu mujimvijimukulu utunanga. Ujutu sankisha kabidi bipite. Kepa jimikanda ya chijila yambane. Vidi mukulu du benga beneditambisha. Kadi uduwanyisha bakwekele. Nanku tumikila invidi mukulu. Tulai jabulu nkanana. Bwa anunyeme. Aye kule. Semena aiku jimvidi mukulu. Nanku yeye semene kunuji. Nwenu bena mibi. Owa ibianza bienu. Nwenu bena mpala ibiji. Shinjika imyo yenu kujimvidi mukulu nka yende. Leja ijibungama. Nujile mwaji. Nutwemikemu. Lekela ikuseka. Nujile. Lekela ikusanka. Nubungame. Nujupwekeshe kumpala kwa mfumu. Yeye ne anubandishe. Bana betu. Kanu janyangana ito. Ujujana mwanabu. Nansha umufishi. Ujujana mikenshi. Nansha uyifishi. Kadi fa uji ufishe mikenshi. Kwena uyitumikila kabidi. Bwalu uju uitangila bumibi. Amu mviji mukulu nkayende ujuwele mikenji. Amu yeye ke ujimu wa kulumbuluisha. Yeye nkayende ujimu wa kubingisha. Nansha kufisha.
wowe mene uji upisha mwanenu uji ng'anyi mpinjeu njinu bela nwenu bajibambane lelu na shamaloba netu ye muchimenga kampanda netu sombe muchiji muchishima twende mushenga tupeta makuta kanwena bamanye bijimwa kunwenzekela maloba bwalu nujibujibunyi jikese jijimweneka katupa jitenduka nuvumwa kwamba ne paswa mvijimukulu netu ikale ne moi netu enze echi netu enze chacha kaji mpinjeu nujitambisha nujiela mulu bujambi bwananku mbubi nanku muntu ujimumanye bwalu bwimpe bujiyene bwa kwenza ubenga kubwenza mwena chibau. Yakobo chapter 5. Pinjeu njinu bela nwenu bena byuma jilai nutemikemu bwalu makenga ne anukwati byuma byenu mbibole miswasa neije bilamba byenu byamu byenu byampawungi ne byamu byenu bitoke byamushinga mukole mbikwate jimoma eji nejinupishe joshe mubiji wenu bukapya tukaji matuku anshikijilu nujijamu nukungishe byuma kanwena bafute bena mujimu bajibakwate mujimu mumajimi enu nuteleje mujibu bajila mwaji vijimukulu wajana ngila wabukola bonso mumvwe mbile ya bajibanowa bya kuja byenu nuvo basombe pabuloba mubyuma ne masanka nujinuja nondoloka kaji ditu kuja kunushipa jikaji pabwipi nuvo bapishe bashipeshe bantu bavwa kabayine bwalu kabayinansha banutuila nkanana bana betu ikalai ne lutulu to ne pafika mfumu monayi mudi chijime wenjila ne lutulu byakuja bijibu na bijikenga menemene to ne jiba jijibuloba mwakubi patula ujute kemena mvulambeji ne wandekelu nwenu kabiji nulame lutulu nukoleshe moi bwalu jitu kujiji mfumu ufika jikaji pabwifi bana betu lekelai kubifshangana bwanviji mukulu kayi unupisha mukoshi wansambu ukaji pabwifi ukaji pakumweneka bana betu vulukai bambi bavobalongeshe mujina ja mfumu nulonde chilejelo chabu bwalu bavobalame lutulu mumakenga tuditubambane mbene jakalenga bwalu bavobana nukile nukadi bumvwe muvayobe mulama lutulu kabiji muvwa mfumu mumusankishe kundekelu bwalu mfumu ujimwene jinanga ne luse nanga bana betu pano jinula ya bwalu kano jichipi nutela julu buloba nasha chintu chikwabu pano jinu itaba nwambe amune eyowa pano jinu benga nwambe amune to bwanviji mukulu kanupishi haji umwe wakunuji nejikenga atendelela haji yene jisanka imbe musambu atumbishe mviji mukulu haji umwe wakunuji usama abikile bakulu bachisumbu cha bene jitaba bamulombele kujimfumu bamufite manyi mujina ja mfumu hanuji nutendelela nejitaba mviji mukulu ne yapandishe mubeji amupinga jile bukole bwa mubiji ajimishe mibi yenda tondele anganayi mibi yenu nulombelangane kujimfumu nankunenu pande jitendelela ja muntu ujiwenza mujimviji mukulu muswe jijine bukole bwa bunyi eli ya uvo muntu butwetu kutendelela yene munanunanu bwa mvula kaloki mvula nansha kuloka bijimu bisatu ne chitupa pashishe kutendelela yikabiji julu kolokesha mvula buloba kutolokesha byapa majimi bana betu pikala umu wakunoje mupambuke munjila wabulelela mukwabu mumpingaje munjila mwimpe numanyene muntu jumupingaja mwena bubi munjila mwimpe na musongire kulufu kabiji mibi yende mivule na ijimine.